Ya Allah, muq kembe ku bian tek melengo. Kaya jaq kanak keno lalo, ndau ne kene inaq siro. Angkaq dengan lalo semame, lalo side jari lelah berangan. Kembe keperangan, muq kaling senine nandeq perangan. Tiang doang haq jari ape abah doang unin puh masih muq kitab beruah salit-salit besalam. Nurwe lamun kanak beradab jaq tican desa Allah Taala perangan. Wah saq perangan memase kakene kaya doang, pasti terlintas silaq ate duen kan. Lamun naq teterimaq siq neneq due saq dalam keadaan iruq no jaq, insyaallah yen seneng laloq wah badeq kanu bije seno, mudah-mudahan, amin ya rabbal. Mudah-mudahan saq tican selamet seluluq iliq perjalanan sampai tujuan, dait napi saq niat hajat kaya gamaq nggih. Badeq melin bangun bale, badeq mengin beli apah jage hajat. Mudah-mudahan tican tesampean siq desa Allah Taala, dait sabar endah. Lueq dengan ndeq sabar lalo merantau. Kadang-kadang saq bilin ndeqn sabar atau saq tebilin ndeqn sabar, iniq seduaq ndeq sabar. Mbe ruen ndeq sabar, kadang-kadang ndeqn tahen isiq ujian cobaan, maun kepeng ndeqn bersyukur. Mbe ruen maun kepeng ndeqn bersyukur, saq mule maun kepeng lueq en kiriman senine laguq mun kadun merah. Ndeqn sabar jari kan. No dengan saq bebilin, araq saq tebilin ndeq sabar. Kekuat tekiriman kepeng benang siq semamen, kaya doke emas semamen berembeh jage ruen jojok kelapa sawit. Muq peli-peli sekediq mun tendet ulun muq innalillah. Nauzubillah min zalik. Muq tekiriman cek tetep bilang bulan 3-4 jute mare-mare sin pekirim berah. Nauzubillah min zalik. Ye gain harus bersabar dengan saq tebilin kance dengan saq bebilin. Mudah-mudahan rue anak Nonong, rue anak Hardi adin pade sabar. Selame niliq perjalanan, selame niliq rantauan, mudah-mudahan tejagaq siq Allah Taala. Nggih. Dait segale niat hajat tesampean bi barakatil Fatihah. Auzubillah minasy syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inggih Bapak Ibu yang tiang muliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagai mukadimah doang mangkin Tuan Guru yaq ngaji nggih. Aden saq jeneng beloan. Sengan beliau belo nentu kayun saq belo. Terutama ibu-ibu masih kayun saq be. Mbe demenan saq belo kance saq konteq ibu-ibu? Belo bae nih, be. Mun wah belo jan daraq wade nih. Lamun wah belo, ande taq mele, ande taq kayun konteq baut pelengan. Laguq lamun konteq maraq tiang, muq kayun demaq pebelon, berembe tamaq sam. Emen rurut-rurut, naruan napet. Anu deh, laguq nikilah. Sehingge araq sekeq doang jari mukadimah Bapak Ibu jamaah senamian nggih. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami tican sehat wal afiat. Alhamdulillah. Saq kedue, alhamdulillah, tiang pelungguh sami mauq hadir leq pengajian. Alhamdulillah. Saq ketelun, alhamdulillah, tiang pelungguh sami mauq silaturahmi kance alim ulama. Nggih. Napi base Nabi sallallahu alaihi wasallam ni jari mukadimah. Araq empat model manusie saq paling rapet dan kance aku lemaq to akhirat, base Nabi, ya Allah. Pire lueq? Empat. Empat golongan manusia yang paling dekat posisinya, tempatnya nanti bersamaku di surganya Allah, kata Rasul. Ndeq neleq sembarangan taoq. Dakan ndeq kene to surga Rasulullah masih nentulah Rasulullah pasti ada di surga. Ada empat golongan di antara umatku, kata Rasul, akan berada di tempat yang paling terdekat nanti di surganya Allah bersamaku, base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangke bau saling tiduk, Bapak Ibu, kance Rasulullah. Ya Allah, ya Rabb, berembe kesenang bahagie nih. Mangkin doang silaq bani jual gabah, bani jual bangket, bani jual mobil, bani berutang, isit kembe, bedaftar taek haji, bedaftar umroh, meleq laloq bedait kance Rasulul. Subhanallah. Molemaq bilang waktu, et saling tiduk, et saling boyaq kance Rasulullah sallam. Empat macam golongan base Nabi. Mbe ye empat macam golongan itu yang dekat, paling dekat bersama Rasul nanti di alam akhirat, di surganya Allah. Saq pertame base Nabi, dengan-dengan saq girang rapet juk tuan guru, juk alim ulama. Allahu Akbar. Alhamdulillah, araq rue tiang pelungguh sami araq idap nggih. Araq idap. Amin ya rabbal. Telu jelo taq kiring ngaji leq niki masih ndeq muah mentelah-mentelah. Nggih. Ande engka pendak gitaqan tuan serah wajar nah. Bilang jelo oneq tu masjid tok daitan. Iye kacaq bedait. Nggih. Ande engka ngaji jok mbe jaga leq ngaji iye diriq kacaq bedait. Laguq base Nabi sallallahu alaihi wasallam, iye tande pertame dengan saq rapet taoqn kance Rasul nanti adalah dengan saq girang bedait rapet kance alim ulama. Alhamdulillah ya Allah. Nggih, telu kali sejelo, telu kali seminggu leq niki taq ngaji. Ndeqman malik lemaq aru nike tempas lat. Pira? Senen nike tempas, lemaq malik lemaq aru niki nyampil, lemaq malik niki embung gente, lemaq malik araq doang lumbar. Insya Allah, beleq harepan, araq ruen tande buktin, araq ciri-cirin, tiang pelungguh sami yat rapet kance Rasulullah lemaq. Amin ya rabbal alamin. Saq kedue, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan saq paling rapet dan kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lemaq tu surge adalah dengan saq jagaq sembahyang berjamaah saq lime waktu. No, alhamdulillah, no pacu doang niki dait. Ndaraq ndeq berjamaah jelo Jumat, jamaah lagi. Nggih. Alhamdulillah. Pokok ndeq naraq. Pokok yet adan kanda tuan guru, jamaah-jamaah pelungguh niki jaq wajib berjamaah jelo Jum. Subhanallah. Jelo Sabtu, Ahad, Senen, Selase, Rebo, Kemis jaq uli wah berjamaah waten. Ane pokok saq taek jelo Jumat be jelo silaq daripade ndeq jelo Jumat. Aneh. Nih. Sai-sai tinggalan sembahyang Jumat, base Nabi, gagal sembahyang saq lainan. Nonyaq-nyaq. Niki bagian timur tok ngaji. Nasan tuan guru, araq sekeq jaq kepacun sembahyang, laguq ndeq lalo bejumat. Ndeq lalo bejumat, berembe hukum meneno? Pacun sembahyang, ndeq wah adeq sembahyang lime waktu kecuali Jumat. Jumat jaq ndeq naq iaq taek. Ape jage kenen badeq ndin bekewaan kance khotib pen badeq aja. Atau ndin bekewaan kance imam, ne. Moq jawaban Nabi bejawab laeq, ne. Nabi, base Nabi, "Man tarakas sholatal jum'ah fala sholata lahu kullah," base Nabi, au kama qal. Sai-sai tinggalan sembahyang bejumat, ndeq naraq sembahyang bagi nie. Ndaraq artin sembahyang subuh, sembahyang zohor, sembahyang asar, sembahyang magrib, sembahyang isya, tidak ada nilainya. Selame tinggalan sembahyang Jum. Terus araq sekeq lainan, nunasan tuan guru. Aran jaq sebagian jamaah niki pegawean tu segare lain pegawean tu bendungan lain lalo baumpaq. Mo kadang-kadang sendeqman subuh lain lalo. Mo oleq wateoq jel. Ndeq sembahyang, kaling naq tao jauq sembahyang ape? Noq mancen angkat jaring, mancen naq meno-meni, ndeq bito naq sembahyang, masin. Mo tetep ndeq sembahyang subuh. Berembe lamun subuh doang ndeq jaq, bejumat, bejumat. Zohor, asar, magrib, isya, kecuali ubuh. Ubuh jaq tu tengaq kokoh, taon tu tengaq bendungan, berembe hukum? Pade. Pokon salah sekeq eleq enem waktu seminggu niki yaq lalean jaq gagal doang selapuq. Subuh yaq melalean, gagal lantung Jumat. Zohor yaq melalean, gagal selapuq, gagal doang. Moq base Nabi sallallahu alaihi wasallam, tande ciri saq kedue dengan saq paling rapet kance Rasulullah lemaq tu surge adalah dengan saq jagaq sembahyang berjamaah lime waktu, Bapak. Ya Allah, ya Rabb. Berarti ndeq te mesti jok Mekah bagi tiada, bagi saq ndeq mampu kan? Sabar, baik berjamaah, bejalaq boyaq anak. Nggih, yang bedait kance Rasulullah. Maka dika lamun tetep-tetep bilang bulan lalo umroh laguq tutut-tutut becerite, "Alhamdulillah, lat bulan sani kelalo taek malik ke Merah," ngene. Ndeq naraq dengan ketuan, nah. Becerite, tu daun tokol, "Alhamdulillah, angkaq kesyukur, angkaq isiq tuan." Ndeq saq perlu selung-selung. Turun anu aran, sogol aran, menjauh kelalo. Iye wah, kebengaq isiq aku sebenernya jaq, kerepot idap, ndeq kelalo jok Mekah, aku taun ni laguq tetep jauh si menanteng, konenan. Ndeq naraq dengan ketuanan. Lamun araq angen sajum-ajum jaq, tu berjamaah ngiring. Berjamaah ngiring beleq mauq pahale dait, mbe mauq pahale, mbe mauq bedait kance Rasulul. Allahu Akbar. Malah base Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sholatul jama'ati hajjun lil masakin, bahasa Nabi. Napi kena, napi arti niki? Sholat berjamaah itu adalah nilainya sama seperti, nggih, berhaji orang bagi orang-orang miskin. No. Iya jari haji tiang pelungguh sami saq kurang mampu, saq ndeqman tican nasib siq Neneq gawe haji, Bu, saq ndeqman tican nasib gawe haji, Bapak, berembe antaq taq boyaq hajin te? Lumbar berjamaah, berjamaah. Pade pahalen kance haji umroh, apalagi selesai sembahyang subuh niki malik sempurna, sempurna bahasa Nabi. Saq kedue dengan saq paling rapat kance Rasul nanti di surganya Allah adalah dengan-dengan saq jagaq sembahyang lime waktu berjamaah. Berembe bapak-bapak, ndeq bejanji maeh. Sai saq ndeq sembahyang berjamaah jaq ye doe naden bih isiq hame dowo nah taun mangkin berembe. La ilaha illallah. Kidan paling julu nanti bani. Nggih, silaq. Silaq berjamaah embe saq ntan anu nggih. Nanu. Saq ketelun bahasa Nabi adalah dengan-dengan saq pacu jagaq dengan saq miskin, yatim terutama, dengan saq penuh cinta kasih sayang jok orang-orang yatim. Khairul buyut baitul ladzi fihi yatimun, bahasa Nabi. Sesolah-solah bale, bale saq araq tu anak yatim. Berarti berembe-rembe kesolahan gedeng katuan kandar ndeqman teparan aran solah. Berembe-rembe beleq tingkat gedeng ngan bapak jamaah senamian ndeqman teparan aran solah. Kaling baleq joh mule lengeq baleq ke. Nggih. Saq solah gedeng masih ndeqman teparan aran sesolah-solah bale, lamun ndeqman araq tu anak ya, ndeq tao mangkin ya runguq anak yatim, ndeq tao ya runguq, ndeq jauq anak yatim jok gedeng, mane-mane mbe saq taoq bedait, mbe saq taoq kenal, mbe saq taoq mauq cerite entan anak yatim, dure ulun mane-mane jongkok naraq 10 15. Iye wah niki maksud niki. Saq dengan cinte jok anak ya, iye saq ketelu. Mau termasuk anak yatim adalah Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin Sah. La ilaha illallah, bapak lain meninggal. Laguq ndeq naraq periak jok anak yatim, ndeqman naraq atau ngakhiri ngampuq nih. Nanu. Saq keempat atau saq terakhir nih, anak ewoq ane gamaq kaye Sainah, kaq nah nu anak ewoq tetu. Anak ewoq jabut. Anak ewoq ndeq jabut tampuq nggih, marasi pedare pumuh jabut jenteng. Ndeq jabut doang laguq jabut jenteng, kaq nah jaq nggih. Ane lauq kebe mane semeton. Ya kanti tebeng siq pelinggih juluq mo yo leq kebe melaun. Nggih. Saq keempat dengan-dengan saq girang-girang, benem, ndaraq mun puruq, ndaraq sin kalalah, ndaraq sin males, ndaraq sin abot, bace sholawat jok Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teteq bainaq nggih, sambil-sambil saq petok-petok isi mabuke, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Re, ada tekalalah apa kan? Katuan kandar sambil saq periksa-periksa gabah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ada ke perengan katuan kandar, nggih. Berembe hukum jojok gabah dengan mau belah karung. Ya, nggih bedah, pelik penyojok. Pelik, pojok kone jojok. Wah, tiang sengaq anak. Wah, jojok-jojok, makan-makan mau bolong beri, nan borong bal. Berembe hukum saudagar berah, saudagar pare, jojok karung dengan, isin mericak, makan-makan, iya berang gabah ni, ampure, bae dia tahu, jauh ni, jauh ni, laguq karung dengan, mau begerobos, isin. Bedah. Onyaq-onyaq katuan kandar. Ndeq, lamun ndeqman teridean sisaq bedoe karung bedah-bedah, mau jojok-jojok, jaq ning kanggo, tekotong antar tamu surga dia. Berat ni. Engkah-engkah bejojok, selapuq mele jojok, bae endah tuan. Ndeq. Nah, berembe hukum dengan jari saudagar jojok karung dengan, moq ndeqen payu bel. Pade kance pelungguh, ibu-ibu. Isiq melen tebeli kaye dengan jual kere. Nggih. Ane, ya, buka, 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 wah. Ah, ni berembe ruan. Tekelah selapuq. Sekeq-sekeq ndaraq mun beli. Bedose neno bahasa ulama, nggih. Bedose termasuk berdosa. Nggih. Laguq ndeqen wajib, ndeqen wajib gentiin. Ngah, beratan katuan kandar jaq. Lamun katuan kandar jaq harus selalu tampel karung dengan sama jojok no. Muat pire lumbar nani bejojok-jojok ketuan kandar ni. Nggih. Ah, laguq lamun payu beli njan ndeq masalah, nggih. Mum kelah-kelah kiring dengan laun ie genti tiang umi sirot muksiliin baik. Lamun ndeq meli ndeq engkah kelah-kelah ne dengan. Nggih, laguq ni no kesalah ruen ya. Yen tah maeng mum kelah-kelah kelah-kelah. Pade doang hani nine jaan. Selapuq ne dengan mau kelah 10 15 mau kelah seke-seke ndaq ramun beli. Mun ie mau dengan embin burung tebeli kesakit sakit sebener perasaanan. Gelelah balik ngorim. Endeng-endeng juk tiang pelinggih mbe silaq anden tak jadi saudagar. Tuh, ilit nyonjot, mau datang ti mau tekelah selapuq, mau telepan. Mbe yang payu ni? Ni nara anu, oh, burung isi kepeng 2.500. Upan belepet doang dengan 5.000 masih ndeq nah. Mau belet, tangannya sabar. Ya Allah, ye gawin sunat, bahasa Imam Ghazali, sedekah saq paling beleq endah. Selenan isi sedekah-sedekah salenan adalah mut wikan barang eno ndeq naraq angan tep sebenarnya beli nan. Ndeq tapi berangan lalo laguq dengan no yen keciwa rua nan mut beli isi aran peliwat ati angan. Wah araq pindan ke kelueq laguq kebetulan datang beli mana-mana ji 10 15 mana-mana ji 5.000. Itu sedekah saq beleq belaq. Pesenang dengan saq beleq lalo pahala nggih. Nah no. Saq keempat baru adalah sedekah apa, cinta kasih sayang jok anak yatim. Dait pade ibu-ibu no kajen pade maraq katon kandar hak jojok-jojok karung dengan baru araq dengan jual pindang. Mum pilihin. Pire aji ni sekeq dongkol ni mum balik belah ni dengan muk dakan ndeq polak ulu nan. Dakan ndeq polak u elong denden polak ulu ndeq pelok. Sagada ram demak kendang pire aji sebiji ji 10.000 sebiji. Nah, kemahal laran. Mahal lalo muk ane lupa kebetulan bapak nuah meli wah lengkok pindang dengan simpecen baru. Awak kan oh mangkatan doang. Bahasa ni Imam Ghazali wajib mending rida no bahasa. Lamun ndeq ending rida jaq to akhirat bedait lemaq. Berat. Berembe anta anta rida meno. Maaf, ane semeton tunas rida, ane wak tegal-tegalan doang. Jari nani bejorak-jorak kan. Wak tegal-tegalan doang, jarin pindang ni mau lupa tiang kebetulan wan meli. Bapak anu mau masih lueq. Nggih, lain kali silaq. Iye jari bahasa. Ane wak tegal-tegalan doang. Ande nelek kiring. Wak kelah-kelahan doang. Ane semeton nani mau dinada payu arani. Nggih. Ane ndeng kembe-kembe, unin dengan lagu jaru mati nangan jago dek kembe makelah-kelahan doang, dia dalam beli seke-seke unin nangan. Badek. Badek. Kelapu mung kelah makan-makan di narak mun bel. Kasih sayang jok anak ya, anak yatim. No, nggih. Lagu paling bagus jaq belin mana-mana nggih. Ande maq kelah, mbe sam kelah, mbe sam kelah niki maq kelah lagu belin jari upaq mana-mana araq sekeq. Iye caret saling tolong, iye caret besedekah. Mbe mauq pahale, mbe mauq meli. Nek, no, pade maraq mut taon wah haji ni, uiq meli tongkol ni, telu 10.000, datang-datang ni telu 15. Mut taon anu wah. Uiq meli, laguq pelegan nie. Ane mut taon laguq ane mut bayahan. Lebih neleq 10 saq masjid meli biase niki teritung sedekah. No, sedekah beleq belaq buat pahale no. Iye sedekah sir. Saq base Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan saq paling julun tame surge lemaq adalah dengan saq girang besedekah. Isi ime kanan, din tetaon si ime miruan baruq, mut taon ajin barang ngenti ji 10.000. Telu 10.000. Uiq baruq malah laguq berombok datang nie 15 sen ben. Mut bayah ji 15. Sedekah rekengan saq nu. Ndaraq dengan taon kan? Selenan site doang mesaq de. Kan? Ah, nikilah tiang pelungguh sami. Lueq sebenar jalan boyaq pahale. Mangkin baik beliau cerita malik. Nggih. Jadi pire baruq? Empat. Pertama nan dengan saq rapet eleq dengan alim timaq salapah ibu-ibu ni ndaraq mon dait seke-seke. Ya ketenge kene meno masih pertama dengan saq rapet kace dengan alim. Saq kedue dengan saq jagaq sembahyang berjamaah lime wak. Saq ketelu dengan saq peraya kasih sayang jok anak ya. Termasuk Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin Syah. Lemaq jelo Sabtu pade jauqan ke. Saq keempat, tiang yaq bengem. Nek. Janji keno, pokok asal lem bejauq pade besekeq-sekeq, adeq haram bagi masih. Berembe malik, Ane wah tesyuting ngeno ne kena haram no. Pokok pade rate-rate jauq pade sekeq, adeq haram kebeng pade sekeq-sekeq. Berembe malik. Nih. Yen tat mae besedekah mae. Ha? Adeq mauq paha? Dendeq no bejanji petulak kenjaq. Beng ku ato, lauk cekem. Nggih, lemaq malik besedekah terus. Pelungguh mauq pahale juk tiang, tiang mauq pahale juk pelungguh. Mauq saling kadu kawih kere. Nggih. Saling tukah jari. Laguq dendeq bejanji, mauq pahale atau ndeq? Mauq pahale. Nek badeq tanang kikik malaikat saq tukang catet badeq ke. Nggih, saq keempat baru adalah dengan-dengan saq rajin bace salawat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kan lueq baut ilmu, nggih. Karin taq amalan. Saq pertame none sembahyang berjamaah. Saq kedue nan ape lain none? Saq pertame rapat eleq semamet. Ya Allah, ni nara mundai sekeq-sekeq. Oh, saq pertame rapat eleq alim ula. Saq kedue rapat juk semame. Ayo, silaq, mudah-mudahan selapuq terapat nggih. Rapat juk Allah, rapat juk masjid, rapat juk dengan miskin, rapat juk ulama, rapat juk majelis taklim. Sukses dunia akhirat. Amin ya rabbal. Nano, sekeq doang araq usul seniman, karing 10 menit araq azan waktu. Araq sekeq araq usul niki, napi unin? Berembe hukum sopoq papuq? Biase papuq nine kan? Ah, papuq mame masih kadang-kadang ini. Berembe hukum sopoq papuq juk bai-bain, ie lain tan kangen bain. Nih. Araq menonton, coba angkat ime, nih kita ruen. Hah? Ie lain tan ngangen juk ba. Padahal ie pade bain doang nih selapuqn, bain jan doang nih. Laguq sekeq jaq mon tanjaqan, sekeq jaq monden tanjaqan, malah sekeq jaq maru nolet bulu siq serioq nah. Mbe saq tan dait mele siuh sangi kangkangan doang, ya. Nano, sebagian bain mon kangen, sebagian jaq bain demen serminan jok balen leto. Malah mon pesen, lamun ndeq araq dateng sejelo due jelo bain amun kangen no ndeq leto mon pesen. Ale bain saq ndeq demen no jaq leto masih mun siuh kangkangan. Berembe hukuman papuq saq menontan, neh. Inaq tuan merah bakat ni. Anaken kidan doang mun demen. Berembe hukuman bai saq menontan basen ulama. Sesuai manik Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin." Apabila anak Adam mati, basen Nabi, maka terputus amalan manusia seno kecuali telu. Salah sekeq eleq saq telu adalah waladun soleh yad'u lah. Bedoen anak, bai endah kenen. Bedoen anak, bedoen bai, bedoen baloq saq due nan. Waktun dengan toaq seno, papuq baloq seno meninggal dunie. Laguq kire-kire, kire-kire, nek, ini tiaq tetenget isiq bain lamun tuah mati, sementare masih irup bain temut siuh kangkang. Badeq-badeq jaq, nek, pelot dan papuq si, juaq, nek, wah mele leq be jok bale, masih juaq aku mun meriq salenan doang, sekeq doang mun kangen. Ini badeq, nauzubillah min zalik, dime toaq-toaq, mun ndeq taq tengat ite, adin tao nidapen. Apalagi kanak mangkin jaq anu pekel-pekel. Lamun ndeq yen tama jauq adon, kanak mangkin jaq yen ngelawan, wah. Sengaq ni mulai ie meder manusie, dan sire lemaq sere nyanyal manusie. Ndeq, sere dendeq bengaq bae. Sengaq Islam, sere lemaq, sere yal langke, nggih. Sehingga Nabi basen ulama, sesuai manik Nabi, "Kama tadinu tudanu," hati-hati ini. "Kama tadinu tudanu," basen Nabi, mbe kenen, berembe jaq entam adon baim, ie wah entam tapiq siq baim. Berembe jaq entam adon anak, ie wah entam tapiq siq anak. Lamun solah jok anak, lamun adil jok anak, rate wah anak ketiaq kangen te. Cobaan bae. Laguq coba mangkin setoeq doang menantum tanjaq, setoeq jaq ndeq, ie wah entan berarti menantum masih. Nek. Ndeq gawaq siq menantu kace baq. Kaye sai betemah. Kemaya angen aran menantu nu kejadeken nggih. Oh, gamaq kaye sai betemah. At baca sepat nama Fatihah, mudah-mudahan aru mati. Anu, napa aran? Penyusah nah. Saq ndeq tekewaq isiq menan. Bai ndeq kewaq endah, anak ndeq kewaq endah. Bade side lain tam juk mentoam lasing. Oh, nggih, anu pacu juk mentoa sai betemah. Ndeq. Jari sai betemah ni tame juk manik Nabi. Ape base Nabi? Lamun neneq sayang cinte juk panja keno tican tuji siq Allah Taala, Bapak Ibu. Tecobaq terus. Selamat dan sai betemah eleq tuaq dua maliki aman. Selamat sai betemah keleq bijen saq lainan aman. Laguq eleq menantu ento ndeq aman. No, araq doang. Pade maraq tiang. Alhamdulillah senineq sehat, inaq sehat, anak sehat. Nggih. Bapak, apa rano, ipar sehat. Nggih. Ruan-ruan sehat. Bembeq mati. Kan meno jari kan. Araq doang tatuji. Moq lamun sabar sai betemah, ndeq tekewaq isiq menantu anak kem kace baim, ya mauq sur. Mentoaq ndeq nainiq beduse, ndeq inaq ndeq nainiq beduse. Lamun ndeq, lamun solah care, nggih. Laguq lamun salaq care masih ini beduse mentoaq masih kan. Ini salaq dengan toaq inaq masih juk Allah Taala lamun ndeq yentan juk anak. Anak eno jaq lauq maq urusan sai betemah ndeq, wat bacaan doa baruq mudah-mudahan sai betemah akor kace menantu. Nggih. Mesaq-mesaq sai betemah saq ndeq tekewaq isiq anak kan, ndeq tekewaq isiq menantu, ndeq tekewaq isiq bah. Berarti keluarga sepakat no. Nggih. Sepakat lalo menantu. Di, apa nin menantu dan nia doang din milik kewaq inaq, apalagi aku ni. Nah. Apa nin nak bain, inaq amaq doang din kewaq papuq, apalagi aku ni. Anu bai balok anak jadah doang jari nu jari. Anu pade doang tan jadik jari, nauzubillah min zalik. Nggih. Laguq lamun ite jari amaq jari inaq solah, insyaallah. Nggih. Sehingga Bapak Ibu, onyaq-onyaq kama tadinu tudanu. Lamun ie entat beredar juk anak, kan ie wayah entan anak kan juk ite. Lamun ie entat juk menantun, ie wayah entan ite je menantun juk ite. Lamun ie entan ite juk bain, ie wayah entan. Onyaq-onyaq. Sai bejuluan mate, mentoaq atau menantu, anak atau bai atau inaq atau papuq? Biasen papuq. Ite bejulu berharap juk nie, bantuan juk nie. Ndeq. Ite bejulu harapan doe leq nie, moq solah-solah entat juk menantu, anak. Maraq entan inaq tuan, anak entan. Rate inaq tuan jaq. Ndeq. Menantu hato daye, pade entan beng jage dateng menantu sati. Cuma araq sekeq biden. Ileq menantu naran kidan doang. Tu jaq jeneng bide, kan? Tiang ndeq bani goret dan apa rano duren. Duren pelik no. Inaq, anak kenan. Enggak, araq setoeq ni. Sisen baim. Moq kelor mesaq mekah beng sai-sai, nggih, ne. Ah, bareh basen. Makan-makan mesti iken pukang si kidan tu dait. Luar biasa kidan ni jaan. Luar biasa laguq ie pacu jaq ni kaya ni. Sehingga Bapak Ibu jamaah senamian, itulah tadi hukum, berembe hukum dengan toaq atau papuq bide-bide entan juk bain. Ndeq ganggu. Sengaq Nabi perintah tiang pelungguh sami, "I'dalu, i'dilu walau ala auladikum." Pade adil entan, meskipun jok bai anak, menantum. Ndeq, adeq bedoe telu menantu, rate-rate entan. Adeq bedoe lime anak, berembe entan adeq saq solah. Bedoe bai adeq saq solah. Sengaq kembe, pade entan butuh doe jok nie. Pade entan butuh bantuan jok nie. Lamun tuah mate lemaq mase naq baim saq mung angen doang jari opong mayit mah. Selapuq neno. Selapuq kabeh. Mucu samut kangan neno mombe jage taoq laun, maka-maka muq hande tuah tanjaq, mut usir ndeq demen no. Ye, demak bangkit, mut kembe terus. Ye paling pacu lemaq. Nggih. Sehingga Allah niki bedoe rahasie. Bade-bade doang. Nggih. Mudah-mudahan ini bisa jadi pelajaran bagi kita semua. Amin ya rabbal. Saq terakhir noneq, tande-tande dengan saq solah adalah girang besede. Tande-tande murid saq pacu penter paham ngerti adalah mun taon waktu naq sogol ke. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil qutri unsa wa zakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawla wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya. فكل شأن ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء نطت الوطن، وفرغها دائما من الفتن، واهدي رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصا. أمررت كفا صبحت فيها الحصى، وأروت الجيش بماء همير، على معاشي ومعادي وعلى أمررت كفا صبحت فيها الحصى، وأروت الجيش بماء همير، على معاشي ومعادي وعلى أمررت كفا صبحت فيها الحصى.